leikinu, er þetta ekki bara frábær úrslit? Jú, ég meina að ljóst við erum einu færri hálfa leikinn og þetta er bara frábært eftir að ekki að ná núna. Þá mótla því dungjastinni dag? Það er ljóst, en ég meina. Getum ekki lengi í vandræðum en maður er eitthvað að kritisera dómarum. Já, ekki. Það svona bara varnarleikur liðsins ég til ljótið að vera afa ránaðið með hann. Já, ég meina þeir sköpu ekki mörg færi og mér fannst við bara, mér fannst aldrei hættu að þú veist, mér fannst við aldrei verið einhverjum virkilegum vandræðum með það. Jú, ef þú lítur af þeim í eina sekundu þá eru þeir hættulegir eins og gerðist þegar hérna. Þeir fá aukvöspinna hann fyrir teginn, þá bara, fara þeir bara. Og þegar Óli er ekki út að vera menn bara að hlaupa auka metra og gefa meira í þetta? Já, ég meina, þú veist, menn laupa ekkert meira, þetta er bara skipulega og jú, þetta þurfur að taka einhver auka metra, en það er aðlega skipulega sem skiptir mann. Og innvíð, það er að fara á galopið það? Sjálfsögðu, það er bara, það er fannleikur. Þeir eru eitthvað? Hversu lagar þeir Óli er ekki fyrir auk Æ, ég meina þetta var eitthvað sem ég fannst að verða að gera. Hefði hann sleppt honum í gegn, hann sem það skora og þá var það veikn og það var strax að bratta hann að segja. Ég meina, ég raun með eldra nokkur inn í þessu. En ég þarf að sjá atvikið aftur, ég veit ekki hvort þetta hafa verið rautt spjald eða hvað það var. Ekki ráleik sem það búin að spjalda? Nei, ég meina við erum allir það reyndir að við vitum hvað það snýst. Þetta snýst bara með um skipa og sem getur það sem hún og